Kita juga punya gabungan putra dan putri yang namanya CKRS. Jadi kalian wajib banget loh buat ngikutin ekskul pramuka ini. Pramuka ini juga udah ikut 3 kali perlombaan dan dapat memenangkan 9 piala. Buat kalian mau ngadakan tim kita bisa datang ke pratama masing-masing. Untuk pratama putra dan untuk pratama putra dan kalian mana kalian? Nah, di sini kita bakal lihat bebas yang bakal ditampilin sama kakak-kakak kelas kalian. Itu jangan ngisi aja kemana-mana. Sekian dari kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, kan? Betul ke depan dan teruskan. Terus ke dimulai. Bismillah. Selesai. Siapa kita? Kian Santan. Maju, jalan. Ada berdiri. Siap, gerak, hormat, gerak, gerak, gerak. Siap, gerak, hormat, gerak, gerak, gerak. Jam kanan, gerak, gerak, gerak. Tengah, jam kanan, gerak. Gerak, gerak. Jam kanan, gerak. Gerak, gerak. Gerak, dorong kanan, gerak. Gerak, pas, gerak. Siap, gerak. Gerak.
she goes again. Every morning it's the same. You walk on by my house, I wanna call out your name. I'm from where I'm standing. Thinking what we could be, 'cause I keep craving you. Don't know what is true. Can't get my mouth to say the words they want to Variasi. Dari kami. Pasukan takut, pasukan gagah, pasukan berani, pasukan tidak, pasukan takut, pasukan kalah, pasukan takut, gagah, berani, tidak takut kalah, pasukan yang satu siap, hidup satu kali, jangan takut, tidak bisa pantang menyerah dalam meraih cita-cita. Biar serah sana. I keep craving you. Don't know it, but it's true. Can't get my mouth to say the words I want to say. Tuh, hormati. Mulai. There she goes again. Tapi buat dekat makan dan cinta dari Got me thinking what we could be, 'cause I keep craving you. Don't know what is true. Can't get my mouth to say the words they want to say to you. This is typical. Can't wait anymore. Won't wait a minute till I feel when I see us together forever. In my dreams, you're with me. Be everything I want to be. And from there, who knows? Maybe this will orang tertawa mencaci bunga menghindar buahkan teruskan terbang menggapai kita biarkan aku kan terbang melayang layang di awan menuju langit yang indah istana bintang.
Menghormati